Sli meeskond on teiega ja te vaatate videokokkuvõtet, milles räägime olulistest sündmustest Rostranspordi ja see arengu ajaloos viimastel nädalatel. Tänases saates kosmose industrialiseerimine ideesteostuseni. SVHC rahvusvaheline liidrite ja investorite konverents. Uterra biohuumuse tootmise rahastamise lõpuleviimine. Ärgem raisakem aega ja läheme kohe esimese sündmuse juurde. Uues podcastis mõtisklesid eksperdid kosmosest. Seda teemat võtsid ette kosmose raketivaba industrialiseerimise konverentsi ECOMIR teadustoimetaja Arsen Babajan ja SVHC kommunikatsioonistrateegia osakonna juhataja Irina Kramarenko. Intervjuu käigus arutati, milliseks võiks meie maailm muutuda, kui globaalsed probleemid lahendataks kosmoseuuringute abil. Prahas toimub rahvusvaheline liidrite ja investorite konverents SVHC Global üritus toimub 1-3 novembril. Selle raames anname kogukonna liidritele ja partneritele võimaluse kuulata juhtivate ekspertide ja finantsturukurude ettekandeid. 30. septembril lõppes ametlikult maailma esimese Uterra biohuumuse tootmistehase rahastamine. Finantseerimise oluline kiirenemine sai võimalikuks tänu suurinvestori sisenemisele, kes sulges olulise osa investeeringust. Lugege lähemalt tootest ja selle arendamise uutest etappidest meie kodulehelt. Need olid tänased peamised uudised. Klõpsake tänasele saatele kindlasti meeldib ja jätke kommentaar. Nägemiseni!